Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Galatas. Fratres, Abrahae dictae sunt promissiones et semini eius. Non dicit et seminibus, quasi in multis, sed quasi in uno, et semini tuo, qui est Christus. Hoc autem dico, testamentum confirmatum adeo, quae post 430 annos facta est lex, non irritum facit ad evacuandam promissionem. Nam si ex lege hereditas, iam non ex promissione. Abrahae autem per promissionem donavit Deus. Quid igitur lex? Propter transgressiones posita est, donec veniret semen cui promiserat, ordinata per angelos in manu mediatoris. Mediator autem unius non est, Deus autem unus est. Lex ergo adversus promissa Dei absit. Si enim data esset lex, quae posset vivificare, vere ex lege esset iustitia. Sed conclusit Scriptura omnia sub peccato, ut promissio ex fide Iesu Christi daretur credentibus. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore, dum iret Iesus in Ierusalem, transibat per mediam Samariam et Galilaeam. Et cum ingrederetur quodam castellum, occurrerunt ei 10 viri leprosi, qui steterunt a longe, et levaverunt vocem dicentes: Iesu, praeceptor, miserere nostri. Quos ut vidit, dixit: Ite, ostendite vos sacerdotibus. Et factum est, dum irent, mundati sunt. Unus autem ex illis, ut vidit quia mundatus est, regressus est cum magna voce magnificans Deum, et cecidit in faciem ante pedes eius gratias agens, et hic erat Samaritanus. Respondens autem Iesus dixit: Nonne 10 mundati sunt? Et nove ubi sunt? Non est inventus qui rediret et daret gloriam Deo, nisi hic alienigena? Et ait illis: